Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurstri Agustin Haimar. Saya merupakan instruktur dari Poltekkes Kemenkes Jakarta 1. Nah, apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan baik ya. Pada masa pandemi ini kita memang nggak bisa praktek di laboratorium, tapi untuk anak-anak keperawatan harus tetap melatih keterampilan. Jadi daripada teman-teman susah atau bingung mau nonton apa nih di rumah, mendingan kita nonton aja video-video tentang prosedur keterampilan terutama untuk keperawatan dasar. Yuk kita. Pagi Ibu. Pagi suster. Oke, saya Nurstri. Saya yang jaga pagi dari jam 7 sampai jam 14. Boleh tahu nama Ibu siapa? Ani suster. Ani, tanggal lahirnya Bu? 16 Desember tahun 79. 16 Desember tahun 1979. Oke, sudah sesuai ya Bu dengan catatan yang tadi saya baca di rekam medik. Oke Ibu, sekarang gimana perasaannya Bu? Perasaannya ya gini aja agak. Cuma semalam kurang tidur. Oh, semalam nggak bisa tidur. Kenapa tuh Bu nggak bisa tidur? Tenggorokannya gatel mulu. Oh, masih batuk ya Bu ya, seperti yang kemarin? Iya. Oke, Ibu udah cukup minum air putih? Udah banyak kemarin. Udah banyak. Kan udah diajarin suruh minum banyak. Ibu, bagaimana kalau sekarang saya akan ajarkan Ibu untuk batuk efektif. Tujuannya itu untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran nafas Ibu. Jadi Ibu nafasnya bisa lebih lega. Waktunya kurang lebih 10 menit aja. Tempatnya nanti di sini, tapi nanti Ibu akan dirubah posisinya. Jadi posisinya itu duduk supaya pernafasannya itu jadi lebih lancar gitu. Bagaimana Ibu? Iya sus. Oke, kalau kalau misalnya Ibu setuju, kita rubah dulu ya Bu ya posisinya ya Bu. Iya. Saya naikkan kepalanya ya Bu ya. Kita dulu, nanti saya bantu. Enak Bu di sini Bu. Aduh. Kayak duduk ya? Iya, duduk. Udah, enak. Enak. Oke. Ya, sementara ini dulu ya Bu ya. Saya bakalan ke nurse station dulu untuk ambil alat-alat ya. Oke, tunggu sebentar ya. Oke deh, nih Bu Ani, saya udah siapin ya alat-alatnya ya. Supaya nggak mengganggu sama pasien lain, saya tutup dulu tirainya. Masih nyaman kan Bu? Kayak gitu? Iya. Oke, saya cuci tangan dulu ya Bu. Ya, seperti yang tadi saya kontrakan, kita akan melakukan batuk efektif. Ya, jadi Ibu Ani posisinya segini udah nyaman, tangannya bisa di perut Bu. Ya, supaya ya dua-duanya boleh. Biar kita merasakan pernafasan kita gitu.
Ya, jadi sebelum batuk efektif, saya akan mengajarkan ibu mengenai napas dalam. Sebelumnya ibu udah pernah belum diajarin sama perawat lain Belum. teknik Belum napas tahu dalam? saya. Belum tahu. Oke, saya akan ajarkan ya bu ya. Jadi untuk nafas dalam itu yang paling penting nih bu, poinnya yang pertama, ibu harus mengambil nafas lewat hidung ya sampai semaksimalnya bu. Ya, ambil nafas lewat hidung, kemudian ibu rasakan tuh aliran udaranya masuk ke dalam tubuh ibu. Kemudian nanti ibu buang nafasnya itu melalui mulut. Jadi seperti bersiul. Ya, gitu. Nah, terus selanjutnya ada lagi nih poin yang ketiga. Ya, itu kan tadi poin nafas dalam ada 2, ambil nafas lewat hidung, kemudian buang lewat mulut. Untuk melanjutkan ke batuk efektif, kita tambahin bu 1 poin. Jadi ibu ambil nafas, kemudian ibu tahan. Tahannya berapa lama? Tahannya itu nggak usah lama-lama bu. Tahannya 3 detik aja. Ya, kenapa itu kita tahan? Supaya otot kita nih, diafragma atau otot perut itu kuat. Jadi bisa untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran nafas ibu gitu. Ya, oke. Jadi ada 3 poin itu ya bu ya. Saya akan praktekkan dulu nih caranya gimana. Nanti Bu Ani bisa praktekin sendiri. Itu ya. Saya contohin dulu nih nafas dalamnya 1 kali. Kemudian nanti saya praktekin cara batuknya. Oke ya, Ibu Ani bisa lihatin saya ya, perhatikan ya. Pertama saya tarik nafas dalam dulu. Nah gitu, Bu Ani bisa lihat nggak? Jadi dada saya ini mengembang gitu, nafasnya tuh ambil semaksimal mungkin. Gitu ya, itu yang untuk tarik nafas. Nah kemudian yang untuk batuk nih Bu, kita perlu tahan 3 detik. Ya, kita tahan. Nanti Ibu bantu ya, saya untuk menghitung sebanyak 3 kali. Jadi saya ada waktunya untuk nahan nafasnya. Ya, saya mulai ya Bu ya, saya tarik nafas dulu. 1, 2, 3. Nah, itu ya Bu ya. Iya. Nah, kalau batuk kan itu perlu tarik nafas dalamnya sebanyak 3 kali supaya batuknya nih, misalkan dari sini, terus nafas kedua di sini, nafas ketiga bisa keluar. Maksudnya, dari jalan nafas. 3 kali Ibu melakukan teknik nafas dalam dulu, baru bisa dibatukan gitu. Iya. Ya. Coba ya. Ya, oke. Ibu bisa ngerti ya? Iya. Oke. Nah, kalau misalkan udah selesai tarik nafas dalam, terus kan kemudian batuk. Nah, batuknya jangan langsung Ibu gitu, ya. Jadi supaya nggak menyebarin bakteri, Ibu harus membuangnya di sputum pot ini namanya. Ya. Jadi Ibu kalau udah terkumpul, Ibu bisa buang ke sini. Gitu. Ya, bisa dipahami Bu? Bisa. Oke. Mulai nih ya. Terus tangan. Iya, betul Ibu. Terus saya akan pandu ya Bu ya. Jadi pertama nih Ibu udah relax kan sekarang? Udah. Oke, yuk tarik nafas dalam. Buang. Tarik nafas. Buang. Oke, tarik nafas. 1, 2, 3, buang. Oke. Nah, bisa kan ya Bu ya? Bisa. Oke, jadi sekarang kalau misalkan Ibu mau batuk efektif, Ibu lakuin tuh tarik nafas yang ketiga. Ya, Ibu tahan 3 detik, kemudian Ibu buang. Nah, tapi buangnya itu sambil kayak kita ngedehem apa gimana ya Bu? Mau ngeluarin sesuatu di saluran nafas kita. Ya, jadi contohnya seperti ini. Jadi supaya kebantu ngedorong dahaknya gitu ya. Insya Allah kalau udah 3 kali dilakuin, dahaknya bisa masuk ke saluran nafas yang lebih besar tuh ya. Yang ketiga tuh langsung dahemnya. Coba nih, coba lagi. Ya, kita coba ya Bu ya. Nanti kalau misalkan baru ke 1 Ibu udah ada dahaknya, langsung bilang aja. Nanti saya siapin sputum potnya. Gitu. Jadi ya, saya. Oke, yuk coba ya Bu yuk. Oke, ya.
tarik nafas. 1, 2, 3, nyatukan. Oke. Bagus, lagi. Udah berasa naik belum dahaknya? Oke, lagi ya, tarik nafas. Tahan. 1, 2, 3, nyatukan. Oke. Udah ada dahaknya belum, Bu? Udah nih. Udah ada. Oke, udah kumpulin ya. Bisa dibuang sini. Oke. Dahaknya udah encer nih ya, Bu? Nih, Bu. Tisu. Oke. Ya, Ibu mau minum nggak, Bu? Ya boleh. Boleh. Bu, minum ya. Udah. Enak kan ya? Enakan ya, Bu, ya. Nah. Gimana, Bu? Perasaannya, Bu? Enak suster, legaan. Enak ya, bagus banget Ibu tadi soalnya mempraktekannya. Jadi Ibu memperhatikan saya dari mulai saya ngajarin, terus juga Ibu latihannya sendiri mandiri bagus. Jadi dahaknya bisa keluar gitu. Ya, tadi juga saya lihat dahaknya itu udah mulai encer, Bu. Jadinya insya Allah bisa lebih mudah ya keluarnya gitu. Nah, Ibu, ini tindakannya kan udah selesai. Ibu posisinya mau tetap kayak gini atau mau berbaring aja? Turunin lagi deh. Turunin. Ibu juga harus tetap latihan aktivitas ya, Bu. Jangan tiduran terus, nanti dahaknya terkumpul di bawah. Ya, saya turunin ya kepalanya ya. Udah cukup guys suster. Begini. Iya. Udah enak belum? Enak. Enak. Nah, karena tindakannya sudah selesai, ya, Ibu ada yang mau ditanyakan lagi nggak? Jelas sih suster. Sudah ya, baik. Nanti kan Ibu bakalan dapat terapi inhalasi uap ya, Bu ya. Iya. Uapnya itu jam 11. Jadi sebelum Ibu makan. Nanti jam 11 saya balik lagi ke sini ya untuk melakukan uap ya. Iya Bu. Iya suster. Ya, kalau gitu saya permisi ya, Bu ya. Iya. Balik ke station.